Thank you, thank you and thank you more. Ere okorokwa ng'a omoisia omobe, oyo nomobe ore? Mborago ore omoremu? Oyo bono nere nkorokwa omogirango omobe, Esauri are omoremu, intwe tore abagirango abaye Esauri tokorachiera amang'ana Lot. Ritang'ani karaaka chinkobi Nyasae akunete omweshimiwa President William Ruto, Agatoera omogirango oyo omobe obochief bw'ekigwe. Abagusii barabwate amaiga a Nyamira County yonsi mboro moro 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 chukua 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 chukua. Aya nayakoba amagusu na kwa niaba y'abachumbe bago ba Nyamira, Mheshimiwa Osero, Mheshimiwa Joash Nyamoko, Mheshimiwa Clive korwa Kitutu Masaba, eng'ana yaito gocha ase omogusii neye, Tinde enyomba ya Nyasae buna nde bono iga. Ekero yarigete ng'a Abaisraeli nkorusigwa bare obotomwa aria ase enyomba ya Jese, Na abanto abarito abarito barigetigwe, gose nagaisi karenge korisia? Kare karia agasimimi karenge korisia? Ebuku neria eria togosoma, gose yachenchirie? Abagusii aba, iga tosike ekerogo, ntorigererie chiratiri, gekoera intwe tari abakristo? Nyasaye nabwate emeroberio oyachorire agotumeka, Aye, meroberi yao tenge ya Nyasae, eki nekemo. Egia kabere, naende onde nyomba ya Nyasae. Abagusii, igo togoteba intwe Abaisraeli ng'a togoteba chisemi mbore chigotang'ana, echigotang'ana gose togoteba ng'a chisemi nyuma chire. Ngotang'ana chire? Yaya, ekegusii egegoteba ng'a chisemi inyuma. Na intwe ekero tware goaka chikura, momura oyo oagetwe amaguta ere naroche ase eserekari ekogenda, intwe abande buna abagusii togotebigwa chisemi nyuma chikare, ekero togocha komanya ng'a walai Osoro naigete korora abagusii namaene chisemi nyuma chire Omoeshimiwa President William Ruto. Ee, ne chief whip yaye nomogusii oyo omobe. Bono naane enyomba ya Nyasae, anga natebe ogotera nkoratera ng'a, Ingiya, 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 uwe mmoja wako. Ingiya, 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 uwe mmoja wako. Gosoa tore ase eserekari tosokie ebinto abagusii barie? Nkobera tore ase eserekari ebinto abagusii barie? Narete omochango one nainche moke igo, tindi monene buna banto bande, igoro nachoretwe, abagirango ebantebi ng'a gingoika igaa, nkonye emeremo ya Nyasae neshilingi 100,000. Aye, akera omogeni chingiya, chinkobi chingiya. Oyo nomowakili omete kabisa korwa iga aria West Mugirango. Kwaigure buna agokwana amang'ana amaya. Egento kweba kobatebia, ntwarenge nere bwoye na inche nachiete komochangera ewikendi eria ende yaerete, mbwoye nachiete gokora omochango. Omonto amanye goteba ng'a gose tamanyeti.